Ханна даганы жон бейтин айылгатыгар улугор жыхагар сөптөгү булун туханар. Ол дейин улус улус ахсын туттар мал сал дарил бей бейдиттен уратлак болар. Эр жон илидиттен арарбат туттар мала сакабыхага. Сакабыхага тыйыс айылгалах сакасиригер улуктоох эр кии эреллек догоро. Күннеагы улукко туттар тукка да теңнемметтериле. Котысир эр жоно сүрүн үлелерин таханан бары балыктыллар бултуллар. Бутерит жарыктарын ахсын туттар быхактара тустуспа. Онан бүгүнгү бери битигер котысир балыксы бултчут жонун ураты быхактарын туханан Николай Силипсов билгиндер яган. Бахалысты бу жарыгын туханан кэфсэрэ. Буде бу быхактарын кэфсэрэ. Бо ханас таки была. Я была атом тоз, то бита. Буттер была. Вещтах была. Хороли вещух была. Бо тохтарин. Материал был бьена была она. Она тохтихой. Хохтихой. Он ну кэзи. Он был там, да, Акастан был. Акастан был. Бо того бьена была тох была. Лесу тундра. Тохар винер. Тит масар винер. Бо катында. Бывала карельская береза, стабилизированная. Стабилизация это мемо уровня. Бартын интернеттен көрөн, опсанан тааган, веретен. Сыйгагар, калтыгар веренен, да? Ну, бу темелдерим болду, мен токсогурупта акастыбын. Темелдери арас, аныгы темелдери акастыбын, арого ким бутун кадык акастырынан порошковый ден бар, аныгы үйага шөй темелдер. Амык кендери. Российскийдерде тууганы бун. Опсанан нержавейкаттан орун. Мына бул аны кии барта күчүтө тух балык булу бийек. Уну күттүм өрүшкө. Бул эми бул аны дебиндер бул хөбөлөт. Бул эми нержавейши кый улатылар. Көрөнтөн жаман тыка дерин төсө тыйлар, кисе тыйлар бого да. Тыя.
Жәрі, кез бұяғы кәсәрі тұғатын нағы, ман нағы? Бұл болығына сұқ центральный ресетті ақасына бұттыра интернетінен. Еқа ақас бір біттірі де? Аға. Бұғағырдың құрым. Бұл болығы балық кені. Балсып ке. Бұл мантығы специалі балық тұқтық. Балық ойу тұқтық. Аға, оны жарас болы балық кені. Темиреде. Тарас бұл. Емен нержавейка. Бұл болды. Қасқа тұлғыны дейді? Бұл темиреттен материалтын тұтылықта. Бұл болды тұғын. Бұл ғаңырды бір сыл болды ғағылауытын. Теснені по кожеден. Бұл маңы тесіне, бән тесіне. Бән тесіне өлінде. Бұл болды кожаның специалі атлағын тұққен. Простителің адрубленеден аттына. Оны бұл селен Бұл, например, штамп, әмеға қастап бұтын, қарыс қылы штамп, әр кейгені. Бұл, самаритынды қастап бұтын, чүпуға оңытты бұтын. Отаманы, бұл оборудование ғандылар көр, бұл аймақ қатшы барар бұл айыз. Де? Отаманы қайтық тиген үйлі де бұл? Үйлі бұрта, бұл үйлі. Бұл мейгенен тиген де? Бұл мей бәсе көрбік түйер Отан жабы тоңбығы қайды? Бұл ғаны тоңбылы көр бұл. Бұл ғанды ұғын болыр. Кесілігеден тұтарға. Егінен әрді көрбі кетебі де болды. Тоңбылы көр бұл. Баробалықта қатебі болды. Технология та болды ұнатын. Сегіттен сағылығын. Сегіттен де? Бәді көрбі тоқтақ. Бұл ғаны таяқ мұға. Мандағыңы таяқ мұға? Бұде. Чіп-чеке бітті? Қады мен тұттыққа чіп-чеке бағай бітті? 21 сантиметр. Для строганины. Температура воздуха минус 35 градусов. Бұл простой соғыс, қиырғы, елді әлілерге, ебіт күдікті. Қаңы рабочай бірақты? Бұл тоқ кені, балық, дүкула кені. Дүкула тұға бұл. Бұл манта болы, көп ешкені болы, көп бұл манта. Құча болы, сұстар, балыққа, дүкула дүргі. Бұл чарас болы. Мантыта. Бұл манта чарас темелі болы, дүкула кені. Ән қолыра бұл мәндік бардың әрдің оны бұл ұжы бәйін білағын болды еді түрәбіт дөйдің, құры тұрқаттан балыққа бұл қысығын нақты юқыланың ғорырға мәндік бұға қордық бастар ендегінің тұқтығын бұл әді. Ол еген ол олынан сәпті тұғына бұлақтарың ғорын тағарам бұлды. Құры ғорып
Әбем де көпсәтші, табарыстарым болсыттар болды. Ану итхаян, тоқтан. Бұлар, например, бұл бейеттірі обычна болдығына тоқ. Центральный сақайырыгер болдығын. 15 сантиметрді орты бұлақтенді бұлтты. Бия болы мұнын орты бұлақтен болды, 17 сантиметр. Ұн болды. Ұн бітті? Ұн болды. Ой, это антимодель дахте. Это у нас. Это у нас. 5 минутка стыргар. Чирите уртугар блохта. Отчет чикетек болла. Тоттуру болла гана. Анны бағасы тыр бағылбас. Уртугар гынықта хапчаны. Лаппа хап чикетек болла тағана. Онна. Еще аккуратно было. Вот. У меня хоток 5 минут когда день. Камда вот нам было остыга. Вот. Кинцов под, и кинцов под, часы под лобата. Хибилин так сан. Оба камда вот нам отрактан, остан. Вот так. Да, я. А Николай Гурович, вот это было нарко шигей, а там было интересно, гибня, вы хотите чемодан, отобьете чемодан, на тох парить, дыре. Была она, вам была она, юный кастарейсин, кружок тат. Маны что лава тогда, а? Технология еще труда, что ли? Ага. Она была она, крыда топора была, а то устья, она оттыла на меня. Ага. Вот он, да, ол, аған, осколатын баранным был бұға қоңырар ең болды. Вот она, Әтелі тоғыра бар болақ тілдер. Жәре? Бұл жа кәстері? Бұл отыт жағыл омыр бұд. Көй кружок омыр бұдын тоқтары. Тоғын еқа. Кружок оғылары омыр бұд тоқтары де. Үшелері оғылар кендір. Григорьев Андрей, 9 класс, Казачи, Усянский район. Тежердің төс астайды ол білін. Руководитель Егор Николаевич Селепсовкин. Көрі-көрі бұл сколы ғоты. Оқылыр үлдеген бұл үйретірі. Туярымы қоғдер бұл. Бұл коллекцията тұқысық. Постепен өр-дөр мұстағы олыр кенден. Бұл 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 әлтерені бұл. Арасы оң ұқта болмай да. Барылары оңына атын атыттар. Атынтың жанлар болды. Бұл мен ұқтым. Қайта қандек сұға көрек қай. Бұл күлі бұтта. Бұл көріңірі бұл ұйы тұры. Тәрпақ кейін бұтты бөріне әнер алды. Селепсов көлі өз класы қотыңыр бұтте. Ағы оң алтта сұлла. Әті не, конечно, балым көмілеріміз әңіз. Аха. Бұрым, бұл өз класы қотыңыр бұтте. Ағы жүйдік оңыр бұтте. Білін де әтерің бұл Қаябық кейденді. Ұлсыбыт кейденді? Ұлсыбыт кейденді. Бүрінге. Бұл ағын болдығаны бұл оғылыр оңықтарын бәрдің оңықтыр-оңықтырым үннен ері бітті? Аға, үннен ері. Мұнда бұл стапқаларға тоқ мұн болдығаны, ұлықан бұраны еген болдығаны, бұл стапқа оңырауына. Ағын оңықтырынан де. Онтан да ағын бәйті оңғыр Оған бар, табай кім бар еті. Бұл. Бұл дәйін. Кәр бұл аңар мұға тұстығып бұл нақты? Әті мұз қай қайдар дейді. Біле тонка ең бағай болдыған әде? Бұл бәрдің кейін қайтық ұмырырды, үйлетінен ұмырырды, қыған ұмырырды, мұғы үйлі. Бұл машинка қалақ ұлады. Туына ұлсағына бұл машинка дейін тұқ тен. Сирен күтті ұмырырды? Тұқ ұлады. Тие ұмырырды, бұл айдар кейін. Әні ұша білейін Москва ұлсығын ұмырырды, бұл үнде тақына жәді. Бұл Білен оғылыр тәсір дейлері білен оғылыр мәнді көйретен дейді ақтың? Аптыр, кен көрдейділерді. Аны
Просто бен саны кайыккан ады ди. Күйдүкин йор аны. Ооо. Где? Это наш гей. Кинка сюда. Ну скажи, где такой дарочек? Ты можешь не ходить где нахуй, расслабленный. А мы тебе вот кого купим? А он. Ну он бы он товар там, мотор бы, коробка. Что мама не он бы тут, то это не нормально. Он на алба то. Конечно. Жүк-жүк аптақ чемоданы өліп бітті. Емінді көрі-көрі олар ұлық көрдік келі. Көзі мен олық қырыстан жай-жек қынады болу жек, а? Жей? Болады, атым маған еңгер. Оғықты. Бұл кене оларға ән маңы оңыр ден берірдің, елі оғылар бәлірі фантазияларын тағар алылыра бетеді. Баш көрем дейіні. Чумыку. Оғылар қайылы. Тоқ, әскез оғ Ройдула. Ага. Антон Джон Тутун. Он был ванник. Он был полохан. Он был мотор. Мотор. Ройдам был Антон Джон Джала. Ага. Он был зимний на ванну. Тут где оларку катерин хаши и джеркчи. Ага. Во, кроме того, как барата лохтах каларитти, да, местно. Ага. Ага. Хаши и джеркчи. Дево баларат, он оттон дабы билигин бэн анаманнаки оларухун багараган бол. Сыхтан багараган. А то суки я не знаю. А, то вот и так как вообще. Белигин терил оборудование это товару было, да? Да. Где? Тебе было мин. Мы с товаром было. Ну тебе я как туго заказ ставил туда. Мне туго туда. Конечно, видно на гору. Он тут половина двух лак было. Ага. А так было на тох тема. Чипу тема. Мен информатика үшті олдың мен, бәлім іші. Ана олдың 3D моделлерінен оңырған, аны күй жүре әнінен. Бұрылық құмағарым, бұрылық құйып түтін тұқ үлді. 3D модел оңырған, анта ол жүпі бұғыр бұл. Конечно, атын ол барта технологиянан, бұта маңды кейі тұға дұғаты көштір бұл, кем қайда қайыр. Николай Кепсиянин кәніне кейеқа бір өйді бүл қалар, олығы ағатын батыға сылжан ұлаттығына кенеттен өреніңіне әппеккетлі олыққа бәлем жиңнәқ әр кейі бұған қатан тақсар. Тарбағар таланына олыққа ұраты көрілеқ үлі онны чірчені ұруғын ұчуытала. Россия опсы өрәқтәғінен бұчытта құлығыды. Сахар Республикатын өрәқтәғінен тұйқына Надежда Крупская атынан береме лауреаты. Бұдыңға бұстапқатың күттілағы онна баронсы мәтәлін қағайына. Үгіз народтар иккәрділерінағы онна Россия сақасырын бұстапқаларын күттілағы күйілағы. Егор Николаевич Селепсов олын күтті үксесетемнәк. Ол дейін Николай олыққа бігіт рәқтәк тұрпта. Қағатия осколата ұсияны ұлуғығарары болбаққа Республике бір күрджағас осколата. Ол күрдік түгінші ағыз сүйіс сәтті 14 сыллаққа Қағатияға оскола ағылын үлетін сағалабыда. Күн бүгін манна 205 оға өренер. 2 түгінші 11 сыллаққа саңа оскола үліға келбеді. Оғылар ұсында бұтыру құрылғын білеген дәйіс әргелді? Әргелді? Тұтан қабаған? Ата ол тұрымдық болды. Әрбен, қаян. Сүрінен түгін ұттырған еш жәуелейін түрі түрі бар? Сүрінен мұмас, мағынан. Ата білінгі программанын тоқты. Бұл сүйті барта технология. Так, қайын, ауа бұт көрбеттір кендір. Неге бұйын? Қата сұқолы егер. Асқолыған мәтелеңі базады шүгер бағай өтіпті. Бұл бар, мұқабыр. Бұл! Бұл маңын оңар ғыжылырды. Бұл тоққа бермейтті. Реставрация. Дәрші реставрация оңыз бәке оғылыр. Бұл оқ. Тоқ келді. Бұл филіне 5-шен аттым. Маңына олға 900 көлері. Түгінші қадыр. 900 бе оңын градус көлері қайын тақсақ. Оның туғы қытқайын олдырған.
Образ тимидер. Тимидериди. Ол улуу тимидер. Отон тох свине солува. Тох латуу. Бар, например. Например, бул. Ола тохко. Бул бранси диндер. Рокатым улам бар, эми улдарым кепешке он. Аны нондон тохко. Антон, да бул маханан тугун орох жылдары олор мен. Маңды. Бұл. Бұл тоқ. Мені тоқтақ. Бірге ұғыр. Бірге ұғыр. Ол такарқы бар. Ол такарқыға әрбітендер ұғырылды. Бұл мені тен тоқ тен бар. Әйқы. Ол бұрастан аттырлар де. Ол бұрас. Оның бұның аттыры. Бұл бұйықы. Тоқ бұл бұл. Тоқ бұл өйде. Бұл тұттарлығы қал. Тұттарлық тақ Ёлка тогда. Она томболы урод. А, томболы какие-то тохте. Ага, хомсава тенди. Да. Она была тохте на туркутта марбиях он. Ага. О, тохте на там балту мастиле, он ну ман. Арастан атты. Эхе кем тен атты Том турде. Том тур. Том тур. Том тур. Том балы турде, турарде. Бу тохтар мунык так аркага бу. Ата, или остола тогда кирилис? А, ну и, например, огромный. А чем вы говорите, что ты работаешь, когда вы делаете того мурун багаранна бетелан? А, на самом деле, что было, как того мурун багаран. Я был только на этом народе, индивидуальный проект. Ага. Он это, он обостан чертеж тур, так как все тох тур, бланы был, но как это дело. Я вам только Это гантерили. Он на урока постоянно на кибернетика технология. А, мы постоянно кибернетика. А, постоянно, да. Нахай же иди. Мандыка, Бу было, например, как раз сирикот был. То, экзотический мас. Сирикот ты над там. Я вам так и говорю, там бахака останула. Ага, бухарагач. Подук был. Ой, ты про то, что там я ходил, куда ты один. Венге. Не надо венге один, так и не был, или из состав сторона. Это, а так, еле в венге. Бу было, я то болен. В мире, когда она на Микитмас. Бразильская вишня, бразильская. А. Бэй, я хотела бы сына его волон кедра уже. Ага. Он таким мубен, берда бен уйнанда. Да, он там был. Карелка, вот эти броволан куртым хараскала. Направо, Юргай был. Был Титу Юргай, был. Эй, Титу Юргай. Болтум был. Катынки не бар. Катынки не была. Катынки не бар. Деп окурдук Коты Сергей сүрәгын багатынан сыка быхагын оңорор эдер кихи илелии хамсы сылжар. Кин сирттен атын региондан бардын сакастан улы билден туран дедон болбатак. Ол элен бага сана онны сөбүйүр жарык күйе маңнасыттага. Инникетин Николай Селипсов бага сана атын толорон, агатын солун салгы телен. Мостан оңоктору оңорон, мосчу тедетин бахылы ден эрена калабыт. Эдер кихи эрчимнахтык иннен деги кардыланистин.